Йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравне кӑҫал та Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче нарӑсӑн 20-21-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илекенсен улттӑмӗш хут йӗркелекен уявне ют ҫӗршывсенчен тата Раҫҫейӗн 13 регионӗнчен хӑнасем ҫитмелле. Ултӑ ҫул каялла курав регионсен хушшинче ҫеҫ иртнӗ. Паян вара ун пирки чикӗ леш енче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хальхинче хӑнасем ют ҫӗршывра тата Раҫҫейре туса илекен ҫӗрулмин икҫӗре яхӑн сорчӗпе паллашма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑртан хатӗрленӗ тӗрлӗ апатпа та сӑйланӗҫ. Кунта 40 ытла организаципе предприятин, фермерсемпе хушма хуҫалӑхсен тӗрлӗ сортлӑ пахча-ҫимӗҫӗпе паллашма май пулӗ. Республикӑри паллӑ хуҫалӑхсем ҫӗрулмие мухтав, Таябинка, Санара, Агрохмель тата ыттисем пахча-ҫимӗҫе яланхиллех пасартинчен йӳнӗрех хакпа сутма килӗшнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр куравне Чӑваш Енре ирттерни ахаль мар. Республика ҫӗрулми туса илессипе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсенчен пӗри. Куравра ҫавӑн пекех ҫӗрулми отрасльне аталантарас темӑпа наукӑпа практика конференцисем, ҫавра сӗтелсем ирттерӗҫ. Унта ҫаксем кӑна мар, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх ертӳҫисем те хӑйсен паха опычӗпе паллаштарӗҫ.